Benim beynimin sol ön lobu ağrıdığı için karar veremiyorum. Sen vereceksin. Ve beni yönlendireceksin, tamam mı? Tamam. Ben yönlendireceğim. Senin beyninin sol ön lobu çünkü ağrıyor. Ama sandalye mi koyacaksın? Sandalye koyalım. Çıkar çıkar. Şuna yüzüstü koyabilirsin. Bunu ayakta koymamız daha iyi. Yüzüstü esnerse çatlar. Kaç bulak. Kayseydi. Şu ayağına batmasın. Hangi monitör senin, hangisi benim, karışmasın. Ayarlarımız farklı ya. Daha bunları da yatak odasına mı götürsek direkt ya? Olabilir. Bana da bu kulaklık şeyinden alalım. Ne? Tahminler mi? Evet. Tamam. Ya da Bora'nın yaptığı gibi duvar şeyi de yapabiliriz. O da çok güzel. Olabilir. Ama bize işte şey lazım, bilgi lazım onun için. Ne ki? Vallahi. Bununla böyle oynuyor değil mi? Ha, geçen oynattım ya. O çekmece. Hı hı. Ha, iyi oldu. Çekmece burada olacak. Aynen, onu çıkartacağız. Çevireyim mi şu an? Nasıl? Çevirmeye direkt. Yanaklık yok. Atlaksın ya. Çok güçlü ittirdim. Okay. Sıkışacağım sana. Nasıl buradan görerek gittiriyorum ya. Sal bana şimdi. Böyle sıfıra sıfır yanaşsın değil mi? Hı. Bize ek ayak lazım ya. Evet. Şimdi bunu kullanırız yine. Ek destek olarak. Sonra ayak çözmeye çalışırım. Şimdi sen telefondan video çekiyorsun değil mi? Evet. Neden? Müzik mi istedin? Ha. Olur, açayım. Diğerine ne yapacaksın? Sen burayı kullanacaksın. Olur. Kırım. Üstten destek olsa diye. Bastırayım mı, kaldırayım mı? Sen niye kapırdın ya? Neyi? Bilgisayarı. Ağır. Ya var. Ben yaptım. Karım fark ettin mi artık? Sen bir şeyleri bir kere söylüyorsun ve ben yapıyorum boş Evet. bulduğumda. Evet, çok mutlu oluyorum. Vallahi teşekkür ederim. Güzel oldu ha. Evet, vallahi. Sonunda be bilgisayarıma geri kavuştum. Ve açsın ama. Evet. Evde gelişmeler devam ediyor. Lambayı yaptıktan sonra salonda nasıl durur acaba diye buraya getirmek istedim ve bence çok güzel bir desen kattı. Burada genelde böyle tablo dışında çok desen yok ya. Güzel oldu, bu köşeyi yükseklikte kattı. O yüzden burada kullanacağım bunu. Çalışma odasına da onu yenileme zamanı geldiğinde bir tane kırık bir lamba daha var elimde. Onu yapacağım. Onu da yeşil yapmak istiyorum. Belki beyaz da yapabilirim. Çalışma odasında koyu tonlar olacak çünkü. Her şey koyu olursa çok dengeli olmaz. O yüzden belki beyaz yaparım. Neyse, şimdilik bu lambayı buraya getirdim. Çini lambaları da arkaya konsolun üzerine 2 tane koydum. Bugün şimdi şöminenin üzerindeki çerçevelerin içini dolduracağım. Yazıcıdan normal A4 kağıdına siyah beyaz çıktı aldım. Aile fotoğraflarımız çıktı aldım genelde. Bir de Burak'la çok sevdiğim 2 fotoğrafımız var. Biri yılbaşı, ilk yılbaşımızdan kalma. Biri de köyde bir düğünde çekilmiştik. Böyle çok yeşilçam duruyor. Onu koyacağım. Bir de çocukların portrelerini koyacağım. Bunları yaptıktan sonra yarın balkonu yenilemeye başlıyorum. Bu sizin için bir dahaki video oluyor. Bugün balkon yenilemek için yapmak istediklerimi böyle kağıda yazacağım. Böylece daha düzenli oluyor benim için. Kafamda olması yerine kağıttan bakıp yapabiliyorum. Bir tık daha disiplinli oluyor. Bu aralar disipline ihtiyacım var çünkü. Şimdi çerçeveleri dolduralım. Bu arada tabloyu Bora aldı. Çünkü fotoğraf çekimini yapmadı kendi sayfası için. Onu yapıp geri getirecek bana. Gemi tablosu şimdilik yok ama geri gelecek. Çoğu çerçeve hazır. Sadece şunların içini bir doldurmam gerekiyor. Şurada Bonnie, şurada Joey. Bu da benim ilk kedim Toprak. Omzunda dövmesi var hatta. Onu da koymak istiyorum. Buraya da toprağa koyacağım. Diğerleri tamamen aile fotoğrafları olacak.
Çin lambalar da böyle. İkisi yan yana daha güzel duruyor. Bir de kocam beyi ikna ettim sonunda. Çalışma odasını yine değiştirdik. Ben bu odaya L1 masa istiyordum. Ama nasıl yapacağımızı bilmiyordum. Aslında biliyorduk ama buranın boş vakti olmuyordu. Geçtiğimiz hafta sonunda boş vakti bir oldu. Burayı yakalayabildim ve çalışma odasını L şekline getirdik. Yerleşimin sonunda istediğim gibi oldu. Koltuğu geri ilk koyduğumuz duvara getirdik. Şu an kitaplıkta duruyorsunuz. Yapıştırdım camına. Masaları da şöyle L şeklinde yaptık. Masanın ayağına geçici olarak yaptık. Bir bu şekli görmek istedim. Ben duramadım çünkü malzeme almayı bekleyemedim. Yine şu meşhur bereketli dolap var ya, mutfakta kombi dolabı yaptığımız. Onun artan parçalarından masa üstü kesti Burak ve yine artan parçalarından ayak yaptı. Ama bu ayaklar geçici. Aslında bir şey arıyorum ama nasıl bulacağımı bilmiyorum onu. Hani eski vitrinler böyle komple devam eder. 90'ların vitrinlerini düşünün. Tam köşe parçası üçgen olurdu ya. O köşe parçasını arıyorum ikinci el ama bulamadım. Onu bulursam masanın tam köşesine çok güzel olacak. Hem Facebook Marketplace hem de Letgo'ya bakıyorum. Onu bulana kadar şimdilik bu ayaklar tutuyor. Zaten o tarafına fazla yük yok. Bu taraf benim tarafım. Ben uzun olan tarafı aldım çünkü planlama falan yaptığım zaman alana ihtiyacım oluyor. Kasaları yatay koyduk. Bu taraf benim. Şu tarafta Buran. Buran çok bir malzemesi yok zaten. Sadece bilgisayar yetiyor ona. Lambayı da buraya koyduk. Yapacağım lamba bu. Bunu bir gün beyaz yaparım belki. Çünkü duvarlar koyu olacak. Masa koyu olacak. Beyaz güzel durabilir. Şuradaki Atatürk resimleri de böyle komple devam edecek. Kitaplığı da buraya aldık. Bonnie artık atlayabiliyor benim tarafımdan çok kolay bir şekilde. Çok daha iyi oldu. Diğer türlü atlayamamıştı üzerine. Böyle çalışma odasının şekli böyle oldu. Koltukta şurada posterleri deneyeceğim birazdan. Koltukta böyle hemen kapının yanında. Bunun kenarına küçük bir yan sehpa arıyorum bir yandan da. Bu odayı yenilemeye başlayınca oraya da belki bir lamba falan koyarım. Neyse böyle oldu çalışma odası. Bir de çalışma masaları, özellikle bilgisayarları buraya almamız gerekiyordu. Ben bir şey olmaz diye düşünmüştüm ama cam önünde monitörler güneşten dolayı çok ısınmaya başlamıştı. Zaten bilgisayarlar çalıştıkça bu oda çok ısınıyor. Monitörlere de zarar gelsin istemedik. Yani Burak demişti, haklıydı. Ama ben bir cam önünde denemek istemiştim. Olmadı. Böyle L şeklinde duvar tarafında olunca en azından güneşten de koruyabildik. Bu arada arkada renk denedim. Bu Kozmik 120 rengi sanırım. Burak çok beğendi ama ben bir tık daha böyle daha az canlı bir mavi olsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama bu tonlarda olacak gibi bu oda. Bir önceki çalışma odasındaki boyayı göl rengiydi galiba. Hatırlamıyorum ama bu tonlarda bir renk olacak. Bu masalar tam koyu değil. Konsol kadar koyu yapar mıyım bilmiyorum ama kitaplıkla aynı olsun istiyorum. Bir ahşap ton olacak. Yapay zekaya hazırlattığım görsel budur. Buna benzer olacak. Lamba falan değişir, dekorlar değişir de genel olarak buna benzeyecek. Bir de çalışma odası için size bir şey önereceğim. Ama garip bir öneri olacak. Sandalyeler çok rahat gözüküyor. Evet ama süngeri çok ince olduğu için ve saatlerce oturduğumuz için rahatsız etmeye başlamıştı. Bende birazcık kedi tüyü var ama şu ortopedik yastıklardan aldım. Bunun ortası boş. Simit gibi. Birazcık belli oluyor beyazı. Bunlardan aldım ve o kadar rahat ettik ki. Bunun linkini aşağı bırakırım. Farklı bir öneri ama güzel rahat ettik diyelim. Böyle zaten kapatınca belli bile olmuyor. Benim çöplerim var birazcık orada ama. Şimdi önce camlı olan şunlardan başlıyorum. Camlarını bir temizleyeyim. Kirliler bayağı. Bunun için de en iyi temizleyici bence kolonya ve pamuk. Böyle arkası olmayan çerçeveler için de L braket kullanıyorum. Raf demiri bunlar. Çok hafif büktüm. Bunları direkt yapıştırıyorum. Nasılsa bir daha fotoğrafı değişmeyecek.
Şu çini tabağı da buraya ekledim. Bunun fincanın köşesi kırılınca, kullanamadan kırıldı hatta. Böylece ayakla kullanıyorum. Daha güzel gözüküyor bence. Şurada bizimkiler. Burada toprak. Şu Yeşilçam dediğim fotoğraf. Çok seviyorum bunu. Detaylı çerçeveleri kendim yaptım şu ikisini. Bunlar magnet parçası. Buzdolabı magnetiydi. Ben arkasına menteşe parçası ekledim. Böyle ayaklıymış gibi oldu. Bu geçen değil, bir önceki yılbaşından. Bu çizgili çerçevelerde düğünlerden topladıklarım. Şu da bir yerden geldi ama nereden bilmiyorum. Böyle oldu. Şu fotoğrafı buraya aynanın önüne koydum. Bu bizim nikahımızdan bir fotoğraf. Bunu çok seviyorum. Çocukların tek fotoğrafını da buraya koydum. Şimdi planlayıcıları yazdıracağım. Tipim iyice yine gitti. Bu planlayıcıları acaba aşağı link bırakabilir miyim size? Siz de indirin kullanın isterim ama PDF bırakabilirim belki, nasıl yapıldığını çözersem. Çok güzel planlayıcılar yaptım. Pinterest'ten buldum. Üzerinde kendi renklerini oynadım. Ben bir de kullandığım eşyalara baş harflerimi bırakmayı seviyorum. O yüzden altlarına ŞET yaptım. Aşağı bırakmayı deneyeceğim. Belki bir yolu vardır. Onların çıktısını alacağım. Balkon yenilemek için adımlarımı yazacağım. Yapacağım işte hangileri proje olacak, hangileri hazır olacak, onları yazacağım. Sonra günü kapatırım zaten. Ben 8'de uyanıyorum. Akşam 8'den sonra da bir şey yapasım gelmiyor. O yüzden ona göre yaptım saatlerini. Başka bir tane mind map gibi bir şey yaptım. Ortasına yapacağım projeyi yazıyorum. Balkonu şimdi öyle yapacağım. Kenarlarına da adımlarımı yazıyorum. Bu çok iyi olacak benim için. Bir tane aylık plan yaptım. Bunu henüz kullanamadım. Temmuz ayında kullanırım büyük ihtimal. Şimdi proje için olanı yazdıracağım ve ona balkon fikirlerimi yazacağım. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bu çıktı aldıklarımı koymak için normal bir MDF. Buna duralit deniyor. Onu masaya yaptığım gibi boyayıp ahşap verniği yaptım üzerine. Şunu da yapıştırdım böyle. Buraya nerede aldım çıktı. Buraya bunu koyuyorum. Gün içinde işte bununla geziyorum. Ne yapacağım falan buradan bakıp yapıyorum. Daha iyi oluyor benim için.